Ntawm no nyob zoo nawb kwv tij, hnub no kuv ua tso cov txuj no tuaj rau nej sawv daws saib nawb kwv tij neej tsa nawb. Ua ntawm no kuv yog ua Nom Yeeb kws tshuaj ntsuab nawb. Mas hais rau kwv tij sawv daws os, tag nrho peb neeg nyob lub qab ntuj khwb no na, tsis muaj neeg yuav hais kuv cov lus no thiab tsis muaj neeg muaj ua cov txuj li no nawb. Kuv yog Nom Yeeb kws tshuaj ntsuab nyob rau kheem Xeev Khuam, hnub no yog lub 2 hli ntuj 20 lawm. Li ntawd na, xyoo 2011 lawm os. 2021 na, lub 2 hlis ntuj. Kuv hais pub rau tag nrho kwv tij sawv daws kom sawv daws pom kuv cov txuj no kom sawv daws zoo siab nawb. Hais rau peb tsoom Hmoob los yog mab sua sawv daws, kuv yog ib tug kws tshuaj kawm cauv lawm lauj. Kawm cauv lawm, kawm cauv no mas kuv yog nim no pheej maum tawm thiab, tab sis mas pheej maum no mas nyuam qhuav yog 50% xwb. Mas zaum no kuv yog kws tshuaj ntsuab mas kuv muab hais tias kuv yog tawm txog qhov uas tias 100% lawm na zaum no na. Nej xav pom kws tshuaj 100%, lus Nyab Laj hais tias 100% na. Lus Nplog ces nws hais tias kawm cauv no xwb. Muaj hauv daim npe tshuaj no na, cov npe tshuaj no mas qhia rau kwv tij sawv daws hais tias peb ua neeg nyob ntiaj teb no mas muaj mob mas nws tsuas muaj npaum li no yam mob xwb, nws yuav tsis muaj dhau hauv kuv daim paib no na. Cov tshuaj no muaj npaum li no na, muaj npaum li no yam, qhia rau kwv tij sawv daws paub os na. Muaj npaum li no yam los mus txhua txhua yam tshuaj, kho txhua txhua yam mob. Li ntawd na, kab tom no yog cov uas mob kis na, cov mob kis, mob phaj nyaj lauj. Phaj nyaj lauj no mas peb Hmoob tsis paub yog peb tias phaj nyaj lauj ej no, lauj ej no mas peb tias ntshe yog mob kas cees no tab sis tsis yog mob kas cees xwb. Nws tias khaub thuas no, phaj nyaj lauj no, phaj nyaj lauj ej lauj, khaub thuas qab ntuj, khaub thuas sib kis, kab mob sib kis. Mas cov npe tshuaj uas ntawm cov kab mob no mas muaj txog uas 16 yam cov tshuaj yuav kho 16 yam mob no li ntawd na. Uas cov uas tshuaj kho mob mas kuv muaj npaum li no, cov no mas yog tshuaj ntsuab xwb lauj. Tshuaj ntsuab, tshuaj ntoo, tshuaj hmab, tshuaj ntoo xwb ntag. Hmab thiab ntoo no mas yog uas ib co tshuaj Yawm Saub, peb yog Yawm Saub tus luj lam. Thaum ub Yawm Saub tsim tseg rau peb muaj txhij txhij tiag tiag na kwv tij neej tsa na. Ces hauv npe tshuaj no cov uas kho cov mob no mas yog 33 yam no, mas tshuav ntau, tshuav ntau tab sis hais tsis tas, ntau dhau lawm, ces hais ib nrab li no xwb. Ho hauv peb ua neeg muaj kev nyuaj siab tshaj plaws mas yog cov mob no na. Peb ua neeg pheej muaj cov mob npaum li no, 36 ham rau 16, 36 ham rau 16 ces yog 40, 52 yam tshuaj kho 52 yam mob no. Peb ua neeg ces mob ces tsuas nyob hauv kuv cov paib no xwb lauj kwv tij lauj, kho tau xwb xwb na. Kho tau xwb xwb li ntag, yuav tsum tsis ntshai li lawm ntag na. Tsis muaj ib tug neeg yuav mob yuav tsis nyob hauv kuv daim paib no, yeej tsum nyob xwb xwb. Dhau daim no lawm no ces kho npaum cov pheej tsis zoo no ces ho tawm mus rau daim no na. Tawm mus rau daim uas kuv kawm tiav uas no kho peb txoj hmoo no na. Peb hais tias npeeg duam xauj xav tam, npeeg tua ceev no na. Li ntawd, npeeg qhua nyooj nyaj xav txuam laiv niau. Lus Nplog hais li ntawd, peb lus Hmoob hais tias kho txoj hmoo muaj kev nyuaj siab txhua yam. Kho txoj hmoo txoj kev nyuaj siab txhua yam. Vim ua li cas nyuaj pis neu dais theb no na? Pheej muaj mob es tim txoj hmoo yog ua li cas tiag tiag es thiaj li uas pheej muaj mob tas npaum. Ces qhov no ces tawm los rau daim no, daim no mas yuav tsum kuaj tau peb txoj hmoo xwb xwb no na. Nws muaj txog uas hauv peb txoj hmoo mas muaj txog uas nim no npaum li no yam, 10 yam, 11, 12 yam no, 13 yam no los mus tsoo rau peb txoj hmoo, peb txoj hmoo tsoo peb tus neeg yog. Ces peb yuav tsum uas nrhiav tau hais tias vim ua li cas xwb xwb. 10 tawm khub no mas peb yuav tsum muaj ib khub nyob hauv xwb. Li ntawd na kwv tij na, kuv yuav uas nim no hais me ntsis daim no mas zaum no mas hais hauv paus ua ntej rau nej paub tias ntawm txoj hmoo muaj txog 13 14 yam no qhov uas tsis zoo. Ces yeej tsuas nyob hauv 13 14 yam no xwb, peb txoj hmoo tsis muaj ib zaug tias dhau sab nraud na. Ho peb txoj hmoo na tawm los mus rau daim paib no na. Tawm los mus rau daim paib no hais tias computer, computer, tsuam txwv yawm saub, ib saib kho muaj mob txhua yam, saib kho txoj hmoo kom zoo 100%. Ces muaj lub no na, kuv muaj lub las xim no thiab lub nyas uas nim no tas hab no mas nws yog muaj qhov no hnub no mus rau tag kis tawm zoo li cas. Hnub no tsaus ntuj tag kis ho tawm qhov twg, tag kis ob lub no. Ho rau sab no uas sab ntug tom no yog tawm ua li cas, tawm mus rau sab ntug tom no, nws muaj lub nyob tom no tom nws rov qab los mus cob rau sab tom no na. Li ntawd, ho cov txuj no mas cov txuj yawm saub na, tsis yog lam tiab lam ua na. Cov xav tas no, muaj cov xav tas no muab lub tsuam txwv plaub teg ntaus tes no li ntawd na. Lub no na lub tsuam txwv xyoo na, 12 xyoos puag ncig, yus muaj txog 6 xyoo zoo, muaj 2 xyoo phem, muaj nab dam thib neeb, muaj nab dam thib xoom li no. Mas qhia rau kwv tij sawv daws paub, mas thiaj saib tau peb txoj hmoo. Tsis yog hais tias lam tau lam hais dab thawj es yuav txawj, tsis yog dab thawj mas tsis txawj ib zaug, kawm txawj xwb. Kawm tau mus tiv txawj, kawm thuv loos txawj, khoob khuab tawm, khoob khuab li cas yog peb Hmoob na qhia rau kwv tij sawv daws. Nim no khoob khuab hais tias peb uas nim no saib txog 100 leej cov uas txom nyem no, saib txog 100 leej cov uas neeg zoo zoo, saib txog 100 leej cov nyob laus laus, saib txog 100 leej cov niaj hnub tuag, cov me nyuam yaus mus rau cov laus, mas koj thiaj txawj tau hais tias paub tseeb hais tias zaum no mas txoj hmoo mas yog muaj tseeb li no tiag lauj, mas thiaj txawj ne kwv tij na. Ces qhia rau sawv daws paub li ntawd na. Ua li ntawd mas kawm li no mas thiaj txawj tau. Nais khu qhia tsis tau lawm na. Sab tes no mas yog sab tes uas xim lauj, sab tom no sab xis. Txoj hmoo zoo mas zoo li no, txoj hmoo na. Ho cov uas no cov saum no mas cov tsuam txwv xwb, cov tsuam txwv xwb os, cov tsuam txwv no mas nws zoo li nrab teev uas nws luj nim no tau las mas luj tau txiaj mas luj tau feeb mas luj tau ib sab feeb ne. Cov luj tau ib sab feeb mas yog lub no, mas lub no luj tau me me ib hnub no yog tsib tug lej, lub no thiaj luj tau ib hnub tsib tug lej, ib hnub tsib lub nyam mas yog tsib tug lej. Qhov no lub no mas yog lub tsuam txwv xyoo 12 xyoo puag ncig, pib hauv paus no mus txog rau uas lub paus rau lub ntsis na, qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd na. Nim no cov tsuam txwv zoo li no es qhia rau kwv tij sawv daws paub na. Tso kuv yuav tso tawm YouTube rau sawv daws pom, yuav tso tawm YouTube rau sawv daws pom na. Ho lub no lub nyas dab no na, peb tias nyas dab no na, tsuam txwv saib uas raug dab los yog tsis yog, dab ua los yog phab nyaj, los yog plig ua, los yog neeg ua, tawm lub no na. Leej tas zog na kwv tij na, leej tas zog. Qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd. Li ntawd tso kuv qhia li rau nej es nej xav pom kuv no ces ho saib na. Zaum no kuv qhia rau sawv daws paub li ntawd. Nim no qhia rau kwv tij sawv daws paub. Kom pom kuv nrog daim duab li no. Daim no mas yog daim paib uas nim no kho mob na, cov tshuaj na, cov npe tshuaj kho mob os, qhia rau kwv tij sawv daws paub na. Li ntawd, Ho daim tom no, daim tom no mas yog saib txoj hmoo na kwv tij. Koj nyob tsis zim no ne. Tsob no mas yog hauv kuab muaj tsuag no, luag hais tias hauv kuab muaj tsuag tsa neeg no. Kuv muaj lawm, kuv paub lawm, kuv kawm tau lawm, qhia kwv tij sawv daws paub na. Nyob kom ze ze daim paib thiaj pom mas. Mas ntiaj teb no tsis muaj neeg muaj mas kuv thiaj muaj xwb na. Kuv thiaj muaj daim paib no xwb na kwv tij na. Ho daim paib no, daim paib nim no tsuam txwv li. Yim lub tsuam txwv no, cuaj lub rau txhais tes, 10 lub rau lub hli saud, mas 10 lub tsuam txwv Yawm Saub, qhia rau kwv tij sawv daws paub. Li ntawd kom sawv daws muaj siab zoo siab, kom kwv tij sawv daws muaj kev zoo siab. Muaj kuv txawj lawm, tus twg xav txawj los tuaj, tuaj mas kuv yeej ua no qhia tau. Tsis yog dab thawj, kawm tiag tiag thiaj txawj na. Li ntawd los mus rau ib yam li tias zeg no na, zeg no mas peb kawm tau qhov yug tub txawg tub ntse na. Muaj cov huab tais no txhua nrho, cov huab tais no tag nrho huab tais qab ntuj na. Cov huab tais no mas nyob tag nrho rau hauv uas, nyob tag nrho hauv peb daim tsuam txwv no na. Vim ua li cas peb yug tau me nyuam es ho ruam, ib tug ntse cas ib tug ruam, ob peb tug ntse cas muaj ib tug ruam, ob peb tug ruam cas ho muaj ib tug ntse. Mas yog peb tsis paub daim no, peb tsis muaj daim no, peb tsis paub cov no ces peb yug yuam kev sij hawm tsis zoo ces yug tau me nyuam ces me nyuam ruam na. Ho peb paub yug tau lub sij hawm zoo, tawm lub sij hawm zoo hauv no, ces yug tau los ces thiaj ntse. Ib yam li uas cov huab tais no, cov huab tais no mas lawv raug plaub tug lej tag nrho. Lej xyoo zoo, 12 xyoo muaj ib xyoo zoo, 12 lub hlis muaj ib lub hlis zoo. Mas nim no muaj hnub zoo, muaj lub sij hawm zoo na, lawv raug lawv thiaj tau huab tais ne. Mas zaum no peb, kuv kawm tau los qhia rau kwv tij sawv daws paub na. Cov huab tais no, cov huab tais no tawm tas hauv lub tsuam txwv no nyob tas hauv no. Ces qhia rau kwv tij sawv daws paub tso, tus twg ho xav txawj ntse, xav tsis muaj tub, muaj ntxhais lawm tsis muaj tub los ho tuaj, tau kawg, tau kawg na. Ho tsis muaj ib tug kiag los tuaj saib txoj hmoo, tom hauv txoj hmoo no lawm yeej tsum paub tias muaj thiab tsis muaj paub kiag. Qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd. Es hnub no xyoo no xyoo tshiab no ces kuv muaj cov lus tshiab no qhia rau sawv daws na, es kom sawv daws zoo siab no ho. Tus twg xav nyiam zoo, xav nyob laus, xav ua neeg muaj, xav ua neeg txawj ntse los kuv txawj lawm, kuv txawj lawm. Qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd na. Kuv txawj lawm, kuv yog Nom Yeeb kws tshuaj ntsuab nyob rau Lav Xaus, tuaj nyob lub Xav Vas no tau 17 xyoo, 18 xyoo rau xyoo no, tuaj kawm cov no xwb na, tuaj kawm cov no xwb na. Qhia rau kwv tij sawv daws paub, tag nrho qab ntuj no mas kuv thiaj txawj xwb, tsis muaj neeg txawj li. Qhov no mus rau puag Fab Kis, puag tim Amelikas los lawv tsis muaj neeg txawj txog. Lawv cov saub uas puag tim ub los kuv mloog ces lawv tsis muaj, lawv tsis muaj. Mas kuv thiaj muaj xwb. No qhia rau kwv tij sawv daws paub hais tias ho tham los mus txog ntawm kev cai uas nim no uas coj dab qhuas thiab kev cai ntseeg Vajtswv, mas cov no mas yog kev cai ntseeg Vajtswv nkaus xwb na, qhia rau kwv tij sawv daws paub na. Kev cai Vajtswv ces yog cov no, daim no ntag, kev cai Yawm Saub. Cov no los puav leej yog Yawm Saub, duab Yawm Saub no. Kev cai Yawm Saub tag nrho xwb, peb yeej tsis muaj. Cov no mas raug kev cai Yawm Saub tag nrho. Ib yam li cov huab tais no, cov huab tais no, cov huab tais no los vim lawv tau los lawv raug tus cov lej Yawm Saub tag nrho, lawv thiaj tau ua huab tais, lawv thiaj txawj thiaj ntse. Tsis yog lam tau, tsis yog lam tau. Ho peb cov kev cai dab qhuas mas qhia rau kwv tij sawv daws na, peb cov kev cai dab qhuas los puav leej yog kev cai Yawm Saub, tab sis mas sawv daws tsis paub yog. Ces sawv daws muab tias kev cai dab qhuas, poj yawm xwb. Poj yawm dab tsi? Poj yawm ces yog Vajtswv Yawm Saub ntag kwv tij na. Dhau poj yawm ces yog Yawm Saub Vajtswv ntag. Ces Vajtswv no mas lawv muab tis npe tshiab hu ua Vajtswv no ces Yawm Saub ntag, qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd na. Es zoo siab na, hnub no kuv hais li no kwv tij sawv daws zoo siab es ho pom kuv daim duab no los ho xav tau los, xav paub los tau, xav pom los tau, xav ntsib kuv los tau. Li ntawd na, xyoo no kuv twb muaj 67 xyoo lawm lauj na, tus twg xav txawj xav ntse tuaj na, npaj siab tuaj, yuav pom xwb xwb, yuav txawj xwb na. Mas tom ntej no mas tseem haj yam txawj tshaj kuv thiab. Qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd. Zoo siab na, nyob zoo na kwv tij na. Li ntawd.